You're watching Temba Lame Lockdown Sessions. Kindly share this link on your timeline. Father, we thank you tonight because we see your goodness. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days have been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love you, voice, for you made me through the fire. In the darkest night, you are close like no other. I know you as a father, I know you as a friend. I have lived in the goodness of God. Hey! All my life you have been faithful. All my life you have been so good. Hey! With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. All my life, oh goodness is running out to me. Your goodness is running out to me. When I surrender all, I give you everything. Yeah. Your goodness is running out
Sha'ili loa, so wava noa, ne ibisi o tai ngoa. Wa ayo le tali suanga, ne itale mawa, a ole afima le fafanonga. Via le tua nei a fiafi mai o te toe whataro whaat foi nei a fiafi I le swafa mon malo tātou wali o Yesu Kiriso o toe mau foi nei a fiafi tātou te whei loa I ei ma tātou toe whewaa I lungo penga te whailangi malo le soifua manuia malo le soifua maua malo foi le tau atai I le malu o si o tātou atunu uwha peo na mau ma nei po kalame ma sei o aso lua te itasi e wha wawari tātou po kalame nei o le whaatanga o le anganga pa ia pe o le allow the Holy Spirit ia le tua le nei a fiafi manuia ona ua toe maua foi ia tātou te fisila whai e lungo
o nei fo'i a upenga ua nei ona po i le sofa manamalo o Iesu Keriso i le malu o sio tatou atunu ia mai se lava o eo maua mai nei pokalame i le nei afiafi e amataine le Julai fitu i le taimi o aukilani nei i New Zealand ia ia le atua i lona whaamaoni mai lava i lona alofa i le tae au se ia o mai le nei fiafi i lona whaamaoni ma tau te maua te awarofa atuai ma te whaatarofa atuai i le suafa a whai mai le upor tus pai o lea lava suafa whai mai e le oliu o ananafi o le so o le ahu atu lava le whaavau o lea lava suafa mai e sili i suafa umalava o le suafa o le alii whaola o Iesu Keriso o le na maliu o le na tanumia ia mai lea ua toe tu o lae nofo i le tu tau matau o louta ma louta ma na te whautua mo i tā ua a whaita te wha le tonu e wha pena o na wha malosia ma ia tu mai se ale fiso swani ina i o ta usava pali pea aua nei o ta whata mala i le taimi le nei ia o ne fiafi o ma wha ta se foi ma ba lua e foi ma la u ma le sunga le ona le atua i le sunga ia taitu di fau ia te mau foi nei a fiafi ua ma ua sa fai atua i foi lunga i nei ma te whatalofa atua i ato sunga ia mai se o le lao i le nei a fiafi tātou te visila fai i lunga penga te fai langi wa lava le whaasoaina tātou te whaamarusia i le awhionga pa ia le atua wa te le tonu lava le anganga i le nevi wana o le upo le atua na te mawhaia wa tātou wo i teimi teimi whainga tā o le olanga o tātou i teimi nei a waifa mele upo le atua o teimi o aso e ngatai e makua tupu tele le ami o le anga o tātou aila a tātou te whaafetai le alofa tūno o le atua e whapena o na taitaina o tātou fōlaunga o tātou iai nei ia o wa sanga ingi mare o na le atua ia whataro whanau sunga i le manu si o tātou watunu ia le atua ne fiafi Amen ia le atua swafa man malo Iesu Keriso Hallelujah whatalo whatua i nei a fiafi Amen talo whatua nisi au na le atua o whapena o na Maua mai tātou po kalame ne fiafi e ngata fo i lea. Whatalofa nei o tātou ainga. O e umalo maua mai nei po kalame le ne fiafi. O le atua al mafu anga bea uma. Hallelujah. E le tupu fua fo i se mea i o tātou langona. Ai ona o tātou nau i le afionga le atua. Glory to God. Hallelujah. Dio fe me kala tuspa ia, fe me kala le apostolo ia Roma. Ele ai ase mea e tasi. E mawhaiona ia babai ese ina mai tātou mai le alofa le atu. O le alofa le ua mafu e on tātou whape nei le fiafi nei. Au tātou mafu tai fo ia whata alofa atu. A inga o ai lava o maua mai le nei por kalame. Bole vi inga o le atua. Awa lava nei a te tātou ase vi inga tasi. A ia fo ia le vi inga mo tātou langona mo tātou loto whawhetai le atua. I lana tausinga malana leo leonga manatu sa tofu tangata malana ile ne yasu tiu te fo imba faiva feangai e fo ima so tatu watu no mai se na tatu ainga malolo mai fo ia niso fa nau ya o ia vi ia le atua fa aftai ia ile nganga o le atua ne ia fiafi wa na le se uno ale alofo le atua e le mafai ona ulia mai ne fiafi be ona o tana no atu ne fiafi o le atua ale mafuanga o le upu fo i lea le atua le nea fiafi tātou te tala noa i le alofa o le atua. Yes. Mai la fionga pa ia le atua a kako kalangoa i se mea aifa le nganga au mai le atua le nea fiafi e tātou te tala noa i le alofa o le atua. O le alofa e le mbawae o le alofa e le muta. O hafo i o tātou wha le tonu mani o tātou se wha fi tauro tātou wa ai le nei e nei vai tau soifuanga o tātou iai te le whaamai ma whaafita aulia ai vi ia le atua e le ma whai lava o na wawai e se ina mai e se mea le manuia ma le alofa o le atua ia te tātou ia whaata alofa atua nia fiafi vi ia ma vi ia le atua nia fiafi Aleluia. Amen. Ia malo le soifua, malo le langi e mama. Malo fo le whatotoa ia atonu leo fo ua manawa te reo ngā luenga i o lo whapenau no wia lungo ala te vave e whapenau to e fo ia tuai a inga ia mai seo nai whanau
marolo fo'i mai nei fo'i le lua nei o vai aso ia e whaaftai le atua i lan tausinga tonu le loto o lo o wapenao na ola maloloina lava o tātou tangata nu o Samoa o fese tafa o le laro langi o e mau mani nei pokalame ia whaaftai lo mafuta mai whaaftai fo'i lo wanga lei ma lo fia mafuta wa o le upu lava o le atua tātou te e alai on tātou fia tātou te whewha ia a tonu tātou te le masani tātou te le ainga fo'i ai vi ia le atua ona o le nei lava ingoa o Iesu Keriso ua mawhai e ona wheso o tai o tātou tangata i le wingola whamtalanga o lo wala au auna wa o lo tātou au auna i le atua soifu o lo tama maise o lo mātou tama tātou te whai e le nei ngā nuenga o le no manu i le atua e tatalo ai le si tino Keriso i le si fo i ona tua fine o lona tua ngane o ona mātua a maise o tātou a inga whaatasi tātou ona o le toto o Iesu Keriso ia o te ni ai le atua ne fiafi ma te wha talofa atuai i le paia ma le malu o sio tātou atunu ia atonu o nei niusida au kilani nei whai lava sina malulu e ui lava na maanai o le susulu mai o le mata le la ai o maanai a fo i ma le malulu mai o le fiafi ia le tua pe malulu pe la pe tim o le lava le tua inga tau tātou te whiwhasa nga ia i le aso mle aso ia aua lava nei o tātou ngalo e te tātou wola whaaftai mai in everything that we have we must give God our thanksgiving ia tātou whaaftai i le atua i mea malava ua na whaia i loto soifua ia maisaro ma ua o la vai i le nei a fiafi ia whaatarofa tuai i tātou paanga malava o eo maua mai nei fiafi whaatarofa tuai i le tua fine a Gloria Hope ia maalon mafuta mai i la ufionga fatua nei a fiafi whatarofa atu fo i le Elohim Broadcasting Network di ia le ia le praise God ia le iso ia atingi vailoa ia tua fine a le silanga ali ia whapena mafuta mai Samoa sio matu ainga ia atonu o loo e ui lava ndatou wala li tino ia mese lava o nei vai tau o le pepesi ia o le whamai o le mawhai o na tātou whemalanga i ainga ia siasi fo i wo mai masani le ngata i leo sio tātou atunu e pele i o tātou o whea lava e anga i le Samoa e le mawhai lava o na ngalo wa e susu e lava le whamalama o le Jerusalema ia ma ai pe fa pe I mai po o mai po fa pe fea mai lona a inga ia e mese lava o no foanga tātou tupu wa e ai ma tātou feola I fo ile nei fonga ele ai fa ftai ele atua o lo fa pena na tausi ele atua o tātou ai nga fo ile na atunu I Samoa ia fai sau fa filo I so tātou atunu ma umani po kalame mese ingoa uma praise God Talo fat fo ista uso sala fai pene fai malo fa aftai vi ia le atua o le tou mai mo me le fia fai ma fa manuianga pe ona ma o fo ia o sa no fo le uso nei o vinga ia o tātou o ke visiano tātou te fa ma fana I le upu o le atua ona o le toi lenga o me nge de ese uso nei e lo to lava se taimi tātou te fa tamala o le taimi o le ina ia Faua tiro tātou loto le upo le atua tātou mana o tele le upo le atua. Haleluia le anga iai tau sanga ma taimi e o mai aso whainga tā. O ngako whapea I fore, wa le o toi iai ase fia o tātou loto. Ai vi ia le atua o lo o maua le nei awa noa tātou te e afoi. Tātou te e wha ma whana iai lana upu ma tātou wha ma losi. E pio le fionga ale atua wha ma losi le isi uso I le isi uso. E leo se taimi o le tātou toi pe tusi lima hai. O le taimi o le tātou wha ma whana I le upu le atua. Ia whai le upu le atua wha manuianga o tātou loto. Bo tau finangalo nea fiafi wha tālofa tua I niso neo tātou ainga. Le uso ia po tō vio. Ia vi ia le atua whaaftai le mafuta mai le nei afiafi mo le vi inga o le atua ua mafu e nei por kalame e vi ia I pea le atua ia whai o tau whaamanuianga le nei afiafi o tātou talatala noa le afo I se upo le aha o mai le nganga o le atua tātou te whaasoa ia iai le whao unga le nganga pa ia le nei afiafi ina ia whai ma whaamanuianga I o tau finangalo ia masoma o loto fo nei afiafi o tātou ngaru luem tātou au auna mai se fo tātou savalinga I le atua Amen vi ia le tua nia fiafi
Ia patalo fatu sunga fa venga inga ia Sarah sua pe na na mau mai tatu proklame ne fe malo ila sunga ta tonu lo man mia la sunga e mai se fatua ia mai se fo ile le lenga venga le tu ro fa pe na no lu puno wa iai wa tatu wala nga lu fa talo fatu foi so tina fatua to ina ia di wa mangu fo ka ko inga langa tanga to le tu e se fo ile le lui o pulu fo ora ngo fo marco inga ala makwa e fa malo si e fo ile ola ona ia me se fo ile va ai ko gaming ia ile langa venga le alu luma langa o me e ko tu luma me fa tai ni tanga to le tu e fa taro fa tu ia adeta wala ia lo fa tu mo olua ia me se fo na ifana o fa pena na nga lu e mata tu ia i fo nga lu nga le tua i la lu ina i po rua ia malor nga lu fa talo fa tuai i le so ia tovio ia malo i la sunga fo don sa i fa nga lu nga ne ia the le tua whoever there is watching after this program, we just want to welcome you and greeting you in the mighty name of Jesus. If you're getting this program afterwards, we will say that you will be blessed if you take the word of God in your heart so that you will stand up and see and you will look forward that what God is going to do and He's going to do in our life in every day. Hallelujah. Because we are in the time of, time of troubles. These are the hard time that we are getting through right now, but we thank God that His grace, He's still there for us. Ele o mavai le alofa tu no o le tu o fa pena ona tau fia i tātou i lona lima tau matau i a ne fiafi o te taro toa i la paanga ne fiafi mwhai ona talo e a mata tātou por kalame e mese lawa tātou whaasua i le upo o le atua bi ia le atua. Amen. Tātou talo. Bi ia lava oilo mātou Hallelujah. tuele afi afi. Thank you, E Jesus. maualunga le vi inga i lo suafa lo mātou tamā. A wao lo walofa ma lo wanga le leile atua o mafua o mātou toe. Mafuta i le nei afi afi le atua fo i atu le vi inga i ate oe. Tamao talo le nei afi afi le mana o lo wanganga pa ia le atua. E wha ula upu lo mātou tamā. Le amata ino le nei por kalambe le atua se ia o lo na wha ai uina le atua. O i mātou au ni le ai pe au noa ma le mana o lo wanganga. Praise God. Talo ia te oe le nei afi afi le atua o le a se me ai wha le nganga. Le a fo i se upu o le a mātou tala noa i le nei afi afi le atua. Ia whai ai mā ua tamā o mea whainga ruenga. Tau au se mea whainga ruenga e whao ngā a wālo whina ngalo le atua. Ia nā tia le tangata e wha tau waa i le nei afi afi. Ia ali oe le mana o lo wanganga pa ia lo mātou tamā. Wha manuia o tangata, wha manuia. Ie uma o lo maua mai le nei por kalame lo mātou atua. Wha manuia lau upu, wha hau o lau upu le nei afi afi. Mai se o lau wha unga mana le atua i e lunga ia te mātou. Tamā ia aluma le mana lau upu. Ia whai ma wha manuianga i o mātou loto lea li ie. Ia fo i atu lava le vi inga i le mana o lo suafa Yesu. Amen. Amen. Ia. Mi ia le tua le ne fiafi ai o le mana ia foi o tātou e si lewa tātou tātou no le fionga pa ia le tua ia uma i langa o le alu o le taimi e pei lewa le emo le mata ai mana ia o tātou ia umi ia tele foi o tātou whaasoa ia e maisa o tātou noanga e whai e foi ma wha marusi au i lau fina ngalo waro tātou wala au na i le atua le taimi le nei au tātou iai le nei so i fuanga le tu mau man whaingata i le vaitau nei o le nāua i lunga o tātou screen tātou tusi whaitau ia whai o ia lau tusi pa ia whai fo i ere ai ia mana ia lau whaasoa mai e mana ia le loko meni mai au nei ngalo le press like and share tātou poklame ia la vea ina o ai lava se tasi e oso ifo i lunga ai la vea ne poklame a tonu lava e musu ina ro na nganga i le nganga o le mana o le nganga pa ia e wha marusia i ro tātou wola au na ia e maisi ro tātou sa vali i le teimi nei le ola wha le nganga ia le tua
o le tusi mua i e lua tusi ua au mai a ne fiafi e whaautu e fo i tātou whaatanoanga ne fiafi ina ia whau atiri o tātou loto ia me whai ona whaitau i whaelau sunga tātou tusi whaitau ia ni ia le li. Tusa le moko nito moko nito mta upo e ono ia o le whai upo e luasful ia lau whaitau ina atu ne fiafi a wā whaatau ina o tau i le tau o le nei ia o tau vivi i atu i le atua i o tau tino ma o tau wanganga o mea le atua ia. Tusia mua pe te room ta upo mua fa upo sfubalu ma sfuiva le lau. Wa o tau i loa ele i tongi o la ina o tau i mea e pala. A ole a rio po ole aro. Ole a rio po ole aro. Nai la o tau wa mi o le au ngana tu ina mai o tau tama. A ole toto ta uo ke riso pe o lo tama i maa moe. Ele po na lava. Ele ai fo iso na ila. Amen. Praise God. Ia le tu ia na wa. Ta mam la wat foi just whaitau tātou te whasoa ai ma e a whai foi te whiko meni mai tātou poklame e whai ona e ko meni mai ma o mai sau whai ko meni ma te whalawina ia mwhai e ona tātou whasoa i le upu ina ia whaamarusia o tātou loto ia rausunga e siripi a mata mai rausunga pi e mana ia foi ia le tua. Amen. Ia le tua nei afiafi o te iloa e o se mata upu e maasani tātou whaitau iai. O se mata upu foi e maasani e tātou whaalongo o tātou au nei le atua. Ai wato e au mai le nei afiafi. O se toe whamanatu. O se toe fangu i o tau finangalo mo tātou loto e ni afiafi. Au whaitau e mata upu lea. O se toe fangu lea le tangata o le atua. Aleluia. Ile afiong pa ia le atua. E se le maa ngai o se mea au mai e totono le nei mata upa. Aleluia. O se toe fanu ma se toe lapatai. I totono le afionga le atua. Le ngata i lea o le manuia o e a miotonu. Ma le maa laia o e... E le tonu i le atua. Ma le maa laia o e o lo. Le tono le mata upulea o e whaita anga matu ina nau. Aleluia. Fai mai kala le afiong pa ia le atua le afiafil nei. A wā whaatau wina o tau i le tau. O le nei, ia o tau vivi atu i le atua, ia o tau tino, ma o tau wanganga o mea ia le atua. Amene. No fole mo umafau fau i le nei afiafi. E ese le wha maoni o le alofa o le atua. Praise God. O le alofa tu noa lea o le atua. Hallelujah. O le fesili. O le a le tau wa whaatau wina i le atua i tātou. Hallelujah. O le a le tau wa whaatau wina i tātou e le atua. O tātou ma fau lea ma tātou ma natu i le alofa o le atua. Amen. Hallelujah. E whai mai tala tu spai al tu sa pe te ulan tātou whaitau wina. Inga ia ka kou wiloa. Whai mai. Wawa o tau wiloa e le i tongi o la ina o tau i mea e pala. Hallelujah. A tātou ma natu le alofa o le atua. Wa tātou whaafita uli mo tātou leanga. E le ima natua le atua o tātou tua nai. O lau te tau mo whai e tala noa i le alofa o le atua. Ngā maafua e ona au mai e le atua lona. O toto Yesu le tano e le fionga le atua. O le tongi ola na tā pena Yesu ke viso e le afiafile nei. Le wao mai e le fionga le atua e toi whama natu i a te oi. Wao mai e le fionga le atua e toi fangu ai o tātou loto. Ma toi whama natu i a te oi. Le a ingo le atua. E me whai ango whai aku le afiafingi. E le i whaatau wina e se lotu tātou. Aleluia. E le i whaatau wina e se ingo se e kale sia tātou. Tātou te le i sao loto fo i ono o se ingo se lotu. Au ke koe wha natu ia te oe le afiafingi. Wha meisa mea ngā manguhia e leo loto i la sone. Ina i o kou wiloe le i whaakau winga o kou se mea e pala. Po se auro, po se a rio. Hallelujah. Ai ona o le toto tā uo Yesu ke viso. O le ala fo i lea wau mai ele nei ma tā upu le ni afiafi. E toi fangu atua i o tātou loto. Tātou uma. Hallelujah. Ka kokele i sao loko a hongo se ingo se lotu. O le nganga fo ngā ia te maa ua le ni afiafi.
ele kau fai moli aku se ingo se ekalesia ai ongo le tau ole kau fai moli aku ole tau fe merkala ku spaya au ba wa fa tau wina haleluya ka ko ma fo le lo fo le tu pangale lo fo ele ma fai ona tu la fo ina tato ole manatu le tu le kio fe mai le fiong pa ia le tu au ba wa fa pe lava ona alofa mai ole tu ile lalo langi haleluya tato iloa ele fa apito le alofa le tu ele ya lofa le tu nga se tangata lotu ele ya lofa le ku nga se ekalesia na lofa le tu ile lalo langi aisia ina ia le fanoa se tas e fa tu ya te ole ala le on ta upune ya fiafine wa toi au mai le nganga ole tu tatu te toi tala no ai matatu toi to ma natu matatu ma fa wa ile alofa le tu ele ai ma se isi me ai fa tu sa ina le tau na fa tau ai tatu ele tu haleluya nga pele ai le tu lona halo pele haleluya ai nga ia au mai ya inga ia lave ina oi maha usa mo ile fiafine oi lavo fa fonga mai le ne fiafi haleluya fa fta ile tu ono le lotu wa mai le tu ka ku ke au anga hai matatu ngalulu e au ke mana o toi fa mandatu ya te oi e te le manu wi ai se ngo se lotu e te le sa loto se ngo se fai fe au haleluya fa mai kala yesu o a unei o le ala upumoni maleola ai fai mai le fiong pa ia le tu le fiafine ina i o to wiloa ele i fa ta wina o to isi me pala por ale ke lo ka ko kupe ele ma fai nga fa tusa ina le tau na fa tau wa ita to ele tua on tatu fa pe fo le tatu loto le ne fiafi o ai tatu wa manatu ma ya ile tua o ai tatu wa au mai ya ile tua lona halo pele haleluya le de ya fiafi ese le manino le fionga le tua e ngo batu le ne fiafi ele o se ngo se lo tu ba fu ai mta upune por ne fiafi ono o le suafo Yesu haleluya foi mai kala kuspai o ia nga winga fa tasi nga winga fa tasi male atua ai nga tu ulo na mabalu le langi ai sau wa ilalo e winga fa tasi male polonga ese le tele na wa le manuia nga sau Yesu e fai ele ngate o tatou sa loto ai ele ngate o ta wa mioto no wina ai tatou ai wale le ai lo tatou wa male atua haleluya le ne fiafi au e mai moa mai le ne fiafi haleluya te toi fa manatu ya te oe haleluya fa tai le tua ono tato roto inga wenga le tua au le upo le tua le fiafi ne fa mai wa fa tau wina o to matato o mai le tau olea ya tato vivi le tua yo tato tino mo tato banganga o be fa tino le tu e me se mea e se le ma ngai o le fiong pa ile tu tondo le mata upule ya ta pena fa me tato tato tino o le fale o le malu o le nganga pa ia haleluya o longa winga wo mana o le fionga le tua ya tato wola fa mamaina ina ia tato wi loa ile afiafine le anga o le toto le anga ngalu lungo le sata o le toto na fa bamba ina i tato haleluya o le tau le na au mai ele tua o le tau ele ngata o tato sa loto ai o le tau le ngata o tato loto fa mangalo ai o le ngata o tato loto ma wala loi o tupu le alofa yo tato loto ona o le toto le o Yesu ke viso le de yafia haleluya ese le manuia lo loto ni yafia uma le ne yaso so se mea ke algo e fa pe i fa la tala fa fetai de tua i lo manatu mai a te fa fetai le tua i le toto Yesu fa fetai le tauna e fa taua ia wa hallelujah praise God e vi ia i le tua ni fiafi me afi o pa ia le tua wa wa fa tau wina tato le ta o tato fa pe i fo le ni fiafi praise God pangale lo fo le tua ia te oi ma o le ni fiafi ai bi ia le nganga pa ia o le tua fa tai le tua na te fa mala malama yo tatu fa tai le nganga o le tua na te toi fangu mai fa tai na te toi fa manatu mai yo tatu loto ai le upo le tua ina ia tatu wi loa ile afine e tau ngata le tau na fa tau e tatu le tua e le oni tau ni me pala po ni tupe o se au po se aviole ai
Haleluia o le taulanga e tasi ai afe na ta pena e le atua. E ala ia Yesu ke wiso haleluia. Le ua mafua e on tatou maua le sao lo tonga ele ne fiafia. Haleluia vi ia le atua. Vi ia le atua nei fiafi. Praise God. Whaaftai le atua ilana upa a ona na tatala o lou fina ngalo. I le upu se I fetalai mai le nganga pa ia o le atua. Wa o le upu o le atua o lona nganga le. Ai whaaftai. I whaasora nei fiafi au tatou iai I le vaitaimi o le whaao ngā. You know, I lo langa au auna e maise o lo walu wai I le lotu I le asu sa ema e me fai ona o fai atu e ai au ta penanga e me fai ona fai e te tau ona e ta pena ina ia vaai mai le tangata e maise o au auna le atua o le tangata o le ke sau I le lotu e o fai la waru ki whai ngaruenga e kaunga fai ngiu la e loai o ngai ki alu whai ngaruenga ai o nei fiafi o tatou whaalongo fai mai a wā o whaata wina o tou I le tau lona winga e ai le leipo o umana na tuu pe ua whailoa atu I le tangata ia e maise o le tino ke riso o oi o le tangata ua wawai e se ina mai oe I le larolangi lona winga ua o whaatau oe you were bought at a price ua iai lo tau o umana ua tuu ma vai pa ua tuu wha ngā sua e whaingale ina I e loa tangata o oi o tangata ua vai e se ina mai oe le larolangi ai o le mānaia ia o lo wiloa o lo tau ina ia e whailoa atu le tangata ai maise o le lalolangi o tangata o le lalolangi tātou te le aleluia tātou te le whaatui ese I tangata le lalolangi awa o tātou o tangata o le tātou te wheola I lalolangi awa a e mara malama I le tuainga tangata wa iei lo tangata I le lalolangi e whaingo fie na e mara malama I le awhionga pa ia le atua oro mata mwhai e whaasoa tua I le nei e whiawhi ina ia atili e on tātou I loa le fina ngalo o le atua whai mai you were bought at a price wa uma o na whaatau wina I tātou I le tau haleluia whai mai o le nei ia o tau vivi lona winga o oiro tangata e mana o mia lo tangata atua e le whapea la o whatau oe o lo wana o lo wanganga whai mai ia o tau vivi ia tuai I le atua ia o tau tino lona winga a whai o whatau wina oe mau I le tau ia e loa o lo tangata atua whai mai le ai oi whapea tangata o Paulo ia Roma whai mai okay ai oi I urge you ua makua manga o ka ngaka o Paulo inga I loa tangata Roma I le mele te mawhai e whao ia o koubi loa o te whai loa aku ma o koe wha manatu atu ia o koubi loa o tau tino e whai le bena whi benefiafi ua whaata wina o tau I le tau o le nei ia o tau vivi atu mai e le mawhainga vivi inga o lo lima e tasi e le mawhaina na lo tautala I lo fufonga e lea e le mawhaina alu I lo loto Luna winga o lo tino e uma vahenga o lo tino Luna winga o te wha manatu mai le upu le atua nei o tātou o tangata o uma na whata wina Hallelujah o tangata e te e ki whai pisingisi e te malama I la u whakatalanga o lo tau mawhai e tu atu I lo whina ngalo nei fiafis mai e manatu o oiro tangata ua whaatau I le toto oi na mamlama na fa sa no mai ele mo pe cheru na se fulu ipa mo foi pos fumaliva awa o fa ka wina auto you were bought by a price at a price ole al na tau no fa ta wina oi o le manga ia o le upo le tua e ko e kali ale upo le tua o fa ta wina I tatou I le toto ele fata wina tatou ni tupe ni a rio po ni auro ai tatou te whaafetai le atu a o nga e malama ma e loa le ile ali o le ola I to tonu o lo ola ona e loa lea ma e malama I lau tau talanga o lo tau mawhai e whai loa atu ia o le tino ke riso le nei e fiafi o ke manga o lava ina ia toe wha malo sia ma inga ia wha mausa li lo tani tonunga o oiro tangata o umana wha tau wina oi e wha tau wina wha pe fea
ina ua e wha mawalalo i le maliuti ngā o tātou wali o Yesu Keriso. Le mamlama ia ne tolu sifu maleono wau wha pea lama. Namba li wai le ali. Le atani i pele e to atasi ina ia i mana o lava le atua ina ia wha tawina oi. Malona fina ngalo ina ia aua ne i whanu ase tasi. Uma na wha tawina i ta ua i le toto pa ia. Hallelujah. O oela, o oe, o lo tino, o lo tangata atoa. E mana o hei le atua. Your body is a temple of the Holy Spirit. O e whai mai e le tusi na Korinto. Roma ia Korinto. Whai mai. O le nei, i o tau vivi i atu ai. Hallelujah. I o tau tino. Hallelujah. Maho o tau wanganga. A ona nofo le nganga o le tu e tonu ya te oe e mawhai hello tino o e le ua whata wina e le mawhai nga vivi i tangata e le i whata wina hallelujah wana o le tangata na te iloa le lei le tu langa o i lon tangata i te tonu e mafua rea lai ona vivi i o tātou lima ona sisi i o tātou lima ona tautalatala o tātou mutu le vi inga ina ua iai lo wanganga ina ua whata wina lo tangata i le toto le tamai mamoe. Hallelujah, whai mai. Hallelujah, vivi i atua i le atua i o tau tino. Your body is a temple of the Holy Spirit. Na whai mai e le whai ipo se furu marea. Se furu marea ipa. Praise God. I le nā le momuka nito na e ono. Whai mai, do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit? Te loa. A o nga e malama i winga o le tu. A o na e lo o tangata u whata wina oe. I le toto tamai mamue. O le tamai mamue na fasia. Hallelujah. Fa mai ele i ai sonangas. Ele i ai se pona. Ele i ai se ila. Fa mai ele i ai se manu. Aua. Wa mio whaatasi mai tātou. Mo saula vai e anga sala. Ina ia maua le tangata anga sala. Saula vai e tātou. Polonga whaatasi mai tātou. Ina ia maua le tangata polonga. Hallelujah. E mana o le mana ongo le tua. Ina ia e saoloto. Saoloto mai fia. Saoloto mai meo le nei o langa. Meo le nei o langa. O le angsala. Hallelujah. O le tuina nau. O le whaita anga. O le muri lua. Hallelujah. O mea uma whapena. O le mana ongo le tua. Ina ia o tātou saoloto. Ina ia o tātou wola mamaha. Ina ia o tātou i loa atu. Lona fina ngalo. Ina ia o tātou wola pa ia. Hallelujah. I le tangata kerisiano, o le tangata uma na whata wina oi. I le toto, o le tamai mamoe, o le tangata, you are a personal dwelling, hallelujah. You are the places of the Holy Spirit. O le tangata ua a fio i ai, hallelujah. E a fio i ai le atu. Whamari i sai e onu sumare onu whamai le atua, whamai, o le langi o le mea fio ai. O le lalo langi o le mea tu hi ona vai. A o fea se fali to te whaia moa. Lona wingo mo whai loa mai e le atua. E mandino lau par whetalinga marsau noanga o tātou atua. E mana o le atua se fali. Hallelujah, se fali e nofo ai. O e whamari ke le lalo langi aia. E le o whea tātou atua. O rono nofo hanga lea. A lalo langi o le mea tu hi ona vai. Whamai a o fea se fali to te whaia moa. Kero a ona e lo o tangata whata wina le toto i Yesu Keriso. E ke malama i la tala le whaetu i atu. Skango e wha a fio. Ta tala lo loto. Tano e wha a wanoa lo malu. Awa o oi ora malu o rea nganga pa ia. Because you are the places of the Holy Ghost. That the Holy Spirit may dwell. Let your person is a personal. Your body is a personal dwelling of the Holy Spirit. Hallelujah. Fa mai le yani le Roma e valu fa e pasfuma tas a fio a fai e no foi to tonu ya te o tau le nganga pa ia. Le nganga o le na toi fa atu mai ya Yesu na ye watch. Oi na fa atu mai Yesu na o le nganga o le atu. Kero a fai la ngofo le nganga le to tonu ya te o to fa mai e fa ola mai foi o to tino au nga vali. Ele na toe wha atu mai a Keriso na ye watch o rona nganga o lo o nofo i to tonu i ate o tau. Whaatanga le nganga pa ia o le atua. E nofo i to tonu i ate. Whapewhia ina ua e say yes. You just say yes, Lord, I am available.
I just want to let you come inside in my heart. Whaatanga reanga pa i o le atua. O mana o mia le atua se fale no foi. Whaftai le atua I manu. Whaftai I fale matangofie. O fale te tele whai e limo tangata. A mana ongo le atua e fia fio I to tonu I ata oe. Le fale na ia whai e iona lima. Le malu le nganga pa. Ala na whai e oe le atua. Mana o le atua. He wants to dwell in the place. Where is that place? In your heart. O le nofoanga o lo mana o mia. E le nganga pa ia nofo. Ke lo a ona nofo le nganga pa ia to tonu lo tangata fa le nganga. E le mawhai e ingoa e koe kango le angasala. E te le toi mana o atu o himea le lalulangi. E le toi hea vanga ngofi he lo tangata. Aisea, wa e loa o tangata wa omana whatawina. I le toto ta ua. You have been bought by the blood of Jesus. Whai mai o le toto e leiso na pona. O le toto e leiso na maa numi. Whai mai e leiso na ila. O le toto e ato atoa. E ato atoa rona mamaa u whatawina I ta ua. Ma le fina ngalo le atua. Ina I o ta ua I loa atu. Aleluia. E fia nofo le atu I to tono lo fale anganga. Tono lo tangata. Ina ua e loa. Wana o le tangata lava ua I loa ua whatawina. O ia o le malu o le anganga pa I nofo fo I le atu I to tono lo fina ngalo. Pi ia le atu I lana upu ne e fiafi. Praise God. Hallelujah. Febetala le. Febetala tu spa ia le. Glory to God. Tau te le iloa ea o e a. O e a mio le anga e le whai mō la tau le tofi le malo le atu. Amen. Hallelujah. Ke lo se mea bāga I o te fia sea I le fia fini. Hallelujah. Ke lo ka ko wanga salama tātou wha le tonu. Praise God. Ngā kaika ia lo tātou wala I se oli. Amen. Hallelujah. Ai whai mai le whionga pa ia le atua. Wa umanga whaatau I tātou. Yes. A kango le atua au wina mailo na alo pele tōtasi. E whai ma whaahola ia te I tātou. Hallelujah. E reima se senga pa e whōlau. A e whōlau nge lunga le waa po lunga le ea. A o te mea whaina I lau whōlaunga. O ngā kuwhakulei ki oio le life jacket. O le lawe ina ngā o lo wola. A whapea e te le manao I le ofu whaola. E le tau mate le oti. Praise God. Hallelujah. Whapea ngā fo le upo le atua le afiafine. Tātou tala ngoa whai mai se mea le amaitona mta upo ne. Tau te leiloa ea o e whaia le mea le anga matu I naunga o le leolanga. E le whai mō la tau tofi le mālo le atua. Hallelujah. Ngā ka e tātou wanga sala mo tātou tuina nau o tātou wala I se holi. Ai whaafetai o tātou loto I le atua. Ngā whaatau tātou e le atua I le toto Yesu. Wa ia to e lavea ina I tātou. Ina ia le whano a se tasi. E whaatua ia te I. Hallelujah. Hallelujah. Wa umonga ko peonga ngō whai kule fia fingi. O tātou whaafi tauri mo tātou se. Ai whai mai tala paulo e le fionga pa ia le tō. Wa umonga kui whaakasira uama. Sa tau o ke wiso. Ma fuanga le an tātou wha le tonu le tele o tei. Le anga e le o oti a tātou tua nai. Hallelujah. Au le upo le atua toi wha maa losi a te oi. Ina ia e loa ma tātou I loa. Hallelujah. E le ai a se isi a me e sili atu. Na I lo le tau na wha tau ai e le atua tātou. Hallelujah. So a tātou le mana ola I le toto lea. Hallelujah. E le lavea ina alo tātou wola au na I le atua. Hallelujah. O le taimi ne o le taimi o le wha mamaina o tātou loto. O le taimi o le wha mamaina o tātou whale a fi o aile nganga o le atua. Hallelujah. Wa le o toi lawa se taimi tātou te wha ta alo ai. A tātou au nanga I le atua. O le taimi o le tātou ta lea. Hallelujah. Ma ia o tau sila fia ma tātou I loa. Le tau na wha tau I tātou I le atua. O le lawe ina o I tātou. E le mana o le atua tātou te whanu. Ai mana o le atua ina ia tātou saoloto. Mana o le atua ina ia tātou maua le wha moe moe. O le ar tātou wha moe moe. O le langi ma le ola e wha babau. Hallelujah. A whai o tātou I loa e le lei le atua. A whai o tātou I loa e wha maoni le alofo le atua. Whai mai leo le whiong pa ia le atua. Ia wha apeio o tama mea. Hallelujah. Le nau o tau loto I le sua susu wha le anganga. E le suia ina ia tu
tupu ai o tātou loto i le whaolatanga. Hallelujah, o le taimi o le nau o tātou loto i le upu. Hallelujah, aua e te manatu e te le manao i le upu leanga wa mawalunga lo tūlanga i le lotu. Aua te manatu e te le manao i le upu leanga wa e loa le fionga pa ia le tua. Hallelujah, o le tele o le upu. Tele o le taulongo longo ale fion pa ia le tua i lo fina ngalo mo tātou lotu. O le tupu tele le o tātou whaatua tua. Ma le maa losi le o tātou loto i le fionga le tua. Tātou tele ma whai a se mea pe o nao mai le usoni a fia fisa o le le. Hallelujah. Po le hao tātou i loa i le fionga le tua. Ka ko ke manga o mi a le nganga pa ia o le tua. Hallelujah. Fai metala Yesu tau te le ma whai a se mea pe a ule iai. Hallelujah. Tau te le ma whai a tātou te le ma whai a se mea pe a tātou whai a o tātou malos. O tātou whaatanga o le nganga pa ia o le tua. E whaalau tele le nganga pa ia o le tua. Lana upu ne fiafi lo loto. O tātou tala noa, hallelujah, e manui au tātou loto le upu ale atua. Pea o tātou whaatanga le nganga pa ia na te whaalau tele o tātou loto le upua. O whapena o tātou tala noa i le nia fiafi. E le ai a se alofa e tu sama le alofa o le atua. E manatu na ia tātou manuia ai le o le malaia. E manatu na ia tātou saoloto ai le o le whanu, hallelujah. E se le mana i o le fiong pa ia le atua ni e fiafi. Praise God. Hallelujah. Me ia le li, pe la u, o la u, ma ai atu da fiong pa ia le atua, ua whaatau wina, no winga. He has already, a woma, a wike poli, e reisa mwenga e koe whaia, e ke re whape ke alu fai fale leise a pau ale mea tātou e fai o le whaatanga o lo kango e tatala lo loto le tatala whapewhia e ke re whape ke arui whinga le ave le ai o le maanga ia a ona e whaalongo o le lei o lo whaalongo e mawhai inga e kango e whaatanga le atua se isawea au mailo na toto e vali e lo tangata a ola nga e whaatanga le toto po le atua e to tonu o lau tangata tonu o lau whale mere e wha mai paulo whatawina i tātou i le toto ia mwhai e onga koa au na i le atua mai o tātou tino o le manu mai o nofo fo i le anganga o le atua e ala ua nofo le anganga o le atua e to tonu i lau tangata ma lau tangata ina ua eiloa if only you know that you have been already bought, inga wai roa, e pe iwa ar whaingo o meio auction, e ko kere ngaka e oe whakawa, se wanga ngā, inga ua, wai ura ngā kauwhonga, o oe ngaka ua, o whamawinga, o oe wo nganga, e lei ala se e rako koe wakusea kau, ua iloa umanganga, ua whaatau, o oe ngaka e o nganga, e whapea ngā umanga, a ona e loa o lo tangata wa umana whaatau i le toto i Jesu Keriso e ke loa e oi e ke va ai le suinga e va ai tangata wa i le ke le o le suinga wa e tautala mai wa sui lau tautala e oi iau me fai e oi yaso vai yaso wa le masangi lo koe alu le fale rea wa e le koe ha mio wa e le koe sa mua mai ma e fekalai mai pei o leo langa e masani no e iai leo langa nei. O suia. O iai le fua. O iai le me wali ali mai lo tangata. O iai le suinga. You are a new creation. Aisea ina ua e whaatanga. Whaatanga le alii e ngoa o lona suafa o Yesu Keriso. I'm telling you tonight, when you humble and receive that name, it's above a name in your life. I'm telling you, you are a new creation. Wa suia lo tangata. Hallelujah. Wa nofo ai le atua wa e tautala, wa e ngaioi, wa e savali o i lautu, malauanga, wa aile le suinga. Wa tangata fufa me sori, wa faure gankala. Wa le koe tupuora kwai gankala. Aisea, inga wa nofo ai le tangata ingohi a Yesu. E ke fiwe ave ingi au kupe,
e ke fiu e ave e au mea ai, e ke fiu e whawhanga, e ke fiu e ave e mea fou, e uma, e la e ai, e whaonga, e rege me koe fo'i ai, I lona o langa tuai, ai o te whaafitai le nei suafa e ngoi a Yesu Keriso. Hallelujah, na whaatawino ma utangata, e whaapena fo'i a te oero e mai moa mani nei fiafi. Aona e whaamawalalo I le upu le atua le fiafine, e mawhai e le toto Yesu Keriso, ona whaamamahina o ta utangata tuai. Hallelujah, mai Paulo, ya koronito fa mai o se o ya Keriso. Hallelujah. Fa mea ua mawai, mawai. The old has gone, but the new, hallelujah, has begun. Wa whaafawina mea uma. I say, ina ua e whaatanga. Ina ua e allow the blood of Jesus. Fa mai o le toto e le aiso na pona. Mere o te whaafitai e le toto, awa o le toto o le ola le o tangata. Hallelujah, e pe on tatou sila fia malava. A leiso o toto e mwhainga e alu whare mai ea. E su ele taipo lo blood. Inga ia o mai e toi whawhanga ai lo toto ina ia e malosi. Ma ia e ola malolo ina. Pein tatou wiloa ma e sila fia. Ile vai kemi foi o ie le whanga inga tuai ar tala ia mose ma le nu o isa wa elu e kupito. Ina ua iei mala ia e tonu e kupito. Tatou wa ai le sau o le atu e lon toa sa. Amen. Hallelujah, fa iran fa tonunga ia mose. Ile mala muli lava. Na fa wa ai e le atua. Ia farao. Ilona toa sa o ia o le atua matautia. He is a almighty God. Hallelujah. Fa mai vadi. Mere mana ia ilo fa atanga le toto o le atua e vadi e pou o lo loto. Le fai to o lo loto. O fea o lo loto. Awa ale o na vali ma fa mwalalo o lo loto i le toto le tamai mamoe. E le mawhaina e iloa. Le mano le anganga pa ia. E le nofo foi. Le anganga o le atua to tonu yo tātou tangata au auna. Pe a e le whaatanga. Le toto o lea. O le alo e to atasi. O le talii. O le atua. Le ana matau lunga o le sata. O le vao le langi ma le langi. Hallelujah. Fa mai e le. Praise God. Lua koronito yono fai busuma fa mai o tou o le manu o le anganga pa ia. Hallelujah. A fai na ka kokia. Praise God. Tato te fa me fitara mai le anganga o le atu fa mai. E nofo foi to tonu ia te o tou. Amen. Fa mai e sa vali foi le anganga o le atu e to tonu ia. Pea e kango e whaatanga. Ina ua e lo o tangata ua whatawina o le anganga pa ia. Ua whatawina o le toto. Le toto e whamai le upa tusi whamai e leiso na hila, e leiso na pona. Hallelujah, e mamā ma ato atua se laupa seni. Le mamā, le purity, the blood of Jesus. Hallelujah, lea na whaatau wai taua. So, awarai ke pipoli. Awarai ke pipoli. Nga oroa, whaatanga o lea toto. Whaatanga le upa o lea tua se whaafio to tonu o lau whina ngalo ina ia I lo hai. O iro tangata o whaatawina oi. Ai mana o le pone e mawhai on hal watu tonu o lo loto pe ai whaatanga le fiafi nei whaamawalalo. Mai e whaape atua hi le atua o haule nei. I need your precious blood. Your blood will wash away my sin. Your blood that will save me from the sins. Awa wana o le toto. Whaatanga le fiafi nei lewo tau ia te oi. E fiafi o tonu I lo tangata. Hallelujah. For mai Isaia. Mai le tua Isaia. O fea se fali. O fea se fali. Whaafitai le tua I malu. O fale saa tātou te whaia. O fea se fali. O fe sili pea le anganga o le tua le nei. O fea se fali e te whaia. Se hio o fi hoi le nei. A fiafi. O na o oi e fiafi o le tua to tonu o lo tangata. Ina ua e whamawalalo. Ma e whape atu I le atua o haule nei le tangata angasala. Awa e le fia o le atua se mea pala. O le taimi e te whaamawalalo I le upu whaawina le atua. Whaatanga le toto o le atua se ia alu atu to tonu o lo tangata na te whaamamaina lo tangata to tonu. That will wash the inner person, that spirit that lives inside of you. And then the Holy Spirit will come and dwell. Hallelujah. He will dwell the inside of you.
ina ia e loa ai le matangofia o le atua. Ina ia e loa ai lona mamalu ma lona matautia. Aleluia, vi ia le atua e lana upu le nei e fiafi. Praise God. Amen. Vi ia le atua ni fiafi. Fatalo fatu. Fatalo Ia le fatu atua. nisio. Na I fatua fa penao na mai mo man ni fiafi. Fatua ya vea tawala vi ia le atua. Amen. Faaftai le atua lana upu ni fiafi Gloria Hope. Fatua ni fiafi vi ia le atua se malangi fiso. Vi ia lava le atua ni fiafi faaftai mafuta mai nei o pasia langa ali susta ia le komeni mai fo ia. Jesus is the only reason we live. Yes, amen. Vi ia le atua. Iohe o le mafuanga le na sa o le ia. Pa wale o le mafuanga e wale on tato wola umi le nei la lolangi. O no Yesu. Aleluia. Ma sani la ufa longo ia au na le atua fa pia. E fa tuai mai le aso le atua. O ngai mana o le atua ina ia tatou salabo ma tatou foi uma le salabo. Aleluia. Ai fa tai le atua ila na upu le nei fiafi. Pe ona tau mwhai e moli atu I lo fina ngalo mo tatou loto le nei po. E le ai a se mea e wha tusa ina ai. O le tau. Le Bryce. Ma wha tau ai e le atua. O tau ma tatou umai le nei fiafi. Au tau mwhai e moli atu le nei fiafi. Ina ia tatou toe fangu ai o tatou loto ma ia tatou toe langona ai le nei po. O le totoa leo Yesu o mafua e un tatou le lei mea uma. Pau leo o le toto leo Yesu o le lei e o tatou ainga. Wa le lei e o tatou au nanga I le atua. Wa le lei e o tatou o langa. Wa le lei e mea uma tatou te whaia. Whai maitan la tuspaia. Nga kuulonga kamau ainga. Ai nga sau e whaamatiba. Nga sau inga ia whaamatiba. Inga ia whaatamau inga e tatou matitiwa. O longa winga. E le ai ma se mea tasin tatou wo mai ma tatou le lalulangi nei. Ai vi ia le atua whaaftai le manatu o Yesu te wiso I le alofa. Ma le manatu alofa o le atua ia te oe mahau le nia fiafi. Ua tatou maua mea ma tatou tamau inga. Te leo tala noa ia te oe ni mea wha le tino. Te leo tala noa ia te oe ni tamau inga wha le tino. Hallelujah, leanga o mea wha le tino e wha o popo le tatou o langa au auna I le atua. Ai aua ne tatou mativa I le anganga I le upua le atua. Leanga a ho I le aso le atua. Whai mai tala tu spa ia tu se whata otonga e mai. E le koe au ngā se oa I le aso ngata anga. I le aso le atua. Hallelujah. O longa winga e ngata I le taimi nei le au ngā o tamau inga wha le tino. Hallelujah. Kera o whai aku e le anga lau ngā ruenga le mau e tamau inga wha le tino. Hallelujah. Au te manao e toi wha manatu ia te oe. Hallelujah. E le kupusamangu ia wha le tino ma le manu wia. Na au mai e le atua. Nga saua ina ia mativa. Ina ia wha tamau inga ina lo tātou matitiva. Upuna le fiompa ia le atua I le fio mai o Yesu. Hallelujah. Peon tātou tala noa I le niafiafi. E ese le alofa o le atua. Hallelujah. E ese le matautia o le alofa wha pale o le atua. E ki ngaun kako le anga nisi tain. Ki ngaun kako wha le tonu nisi tain. E ifo I taimi tātou te E ese o tātou langona. E ifo I taimi e wha sausili o tātou manatu. Hallelujah. Le anga o le mea le tupu le soifuanga. Ai wha fetai le atua I le toto le na ia tāpena. Na ia wha atau wina I tātou. O le upu moni le ne ia fiafi. Ka koukele o koe ka koukele o koe o winga se mea o le ka kouke o I le atua e whaafewhea o ka kou tali atu I le atua I lona alofa hallelujah wa mana o mea lo tātou wola tali o Yesu o tātou loto mo tō whinangalo hallelujah te lo teimi tātou te whaasoa ai e le mawhai a so tātou malosi o na whai o tātou aina se iwanga nā o tātou talia le suwafa lea le toto lea na au mai e le atua ina ia lavea ina I tātou whai mai no tala ale apostolo ya karati o le nei tu mau loa I saolotonga ua wha saoloto I tātou e Yesu hallelujah tu mau tātou loto ina ia tātou I loa I le nei afiafi
e mawhai on tātou lo lotu. Ai kākou ke o ai se oli mea kākou ke maua. Pe a kākou le whaatanga Yesu ke viso. Rango Yesu ke viso o ia e ana le lotu. So e mana o mia la e tātou whaatanga ina o le suafo Yesu ke viso. Le toto le Yesu ke viso ngā halu e le se upu e le se tala. Whaatusa le fiompa ia Yesu ke viso e whaatusa le tamai maa moe. Hallelujah. A o ngā ave whametala tuspa ia e peo tamai maa moe a ave. E fasia pe ave sele ia fulfulua. E ngā le whaalongo hele hi ma se leo. Hallelujah. Hele whaapea ea le ngā luenga mai a Yesu. Na halu lungo le sātau e le aise leo. E le aise whaitio e le aise complain. Po ai e anga sala o ai e. Ai ngā halu whaimaitala tuspa ia ngā whaatau waa ia te ia le maa. Ona oli na iona luma. Hallelujah. Ale ua mahe ale ngā luenga Yesu. Hallelujah. O le ase mea tātou te whai e le nei afi. O le taimi o tātou whaatanga o Yesu i o tātou loto. Whaatanga Yesu i o tātou wōlanga. E manuia mea uma tātou te whaia. Pe a tātou whaatanga hale toto lea. Le tau lea na whaatau i tātou e lea tua. E vi i a i lea tua i le nei afi. Hallelujah. Pe o tātou taratara noa. E le whaatusa ina e se tupe. E le whaatusa ina o se auro. Po le ale kaunga kao le auro le nei lalolangi. E le kukusa le kaunga kao le auro. Ma le taunga tau le tauna whaatau ai e lea tua tātou. I le toto leo Yesu ke viso le toto le tamai maa moe na tā pena e lea tua. Lea ua tātou le lei ai. Lea ua tātou tūlai ai ma tātou malo lose o tātou loto. Tātou te tutua e whaile ngā luenga lea tua. Ongo o makua i malie o tātou loto. I lea fionga lea tua le ngata i lea o lea lofa lea tua. Lona lofa tu noa lea wa mai a te tātou le nea fiafi. Tātou te toi wha soa ai le nea fiafia. O tātou i loa ma toi wha manatu i a te oe le nea fiafi. Lea lofa lea o lea tua. A winga mai alo na alo pele. Nga pele i lea tua lo na alo. Ai nga winga mai ono le manatu le lalulangi. Ui e loa i lea lofa lea tua. E le mangakua lea kua na o se tangata lotu po se tangata ke wisiana. Al tara tu spa ia mai o le manatu le atua i le lalulangi. Wa awina mai lo na alo pele. Ina ia le fan noa se tas. Ai a tātou foi uma ina ia tātou maua le ola e whaapapau. Vi ia ai le atua i le nei pōpe on tau whai le uso nei am tau whai fo i tātou te tala noa atu. Hallelujah, se toi wha maalosi atu i lau loto, se toi whangu atu i lau whina ngalo i le nei afiafi. Ina ia tātou au na i le atua mar tātou mautinoa. Mo umau na whaatau wina i tātou i le atua. Leima se senga, a tātou whaatau wina se mea. Ka kei lolo la lakanga leanga, o ka ko ngaruenga e whai, o tātou fufulu, o ka ko ngau e inga ia fusi, wengari a uangi leanga. E whapena uma le loto, whapele, whapena uma le loto le atua ia te tātou le neafi. Ono i tātou na whaatau wina i tātou le toto Yesu. A holang tātou tūrata i le whainga tāma le anga salama le tūna naunua o le lalulangine. E au mai e lea tualana upu e au mai e lea tualana upu e toi fau a tili e o tātou loto. Hallelujah, peona au mai e lea fiongpa ia lea tualani e fiafi. O le toto tā ua o ke viso peo tamai maa moe. E le po nā lava, e le aiso na ila. Hallelujah. O ka ko e kumuri, e ke mi ka ko ke wha le kongu e soli. Ai whawhetai le atua i le toto Yesu ke viso. Wa manuia i mea uma tātou te whaia. Wa manuia o tātou ainga i mea uma. Ono le afionga le atua ma le suafa leo Yesu. Au tau a mea tonuina i tātou. Le ngata i lea na saua le ia Yesu. E winga ma le polonga. Peona e ne fiafi. Ina ia maua oe mahau. Hallelujah. Ale tātou te tala noa i nia fiafi whai mea fionga le tua. Wao tātou. Sa whapenga ko o maa moena se. O leo o tātou toi li liu mai. Ono o le leo ina marta ita inga le atua. O le manatu leo le atua. E manatu le atua ina ia tātou. Fo i le salaboma tātou. Maua le ola e whaapapaupi. Ia le atua. I le nei afiafi. Whaftai le atua na upua, o le upua ia le atua e tu sa o whina ngalo le atua. O le atua e re wha aloen whamatalanga. O le whina ngalo le atua, ina ia lavea, ina oe, ma ia whasau ina o tātou wolanga. Aune e manatu
e ngata e nei o langa mea kako kia ki wha moe moe ia e loa ma e mauti noa ma i o mau mauti noa o le langi wa umana na saunia e le atua mo lana whanau awa o ione mo mo sumaluanga o la toua o e Natalia who are those that receive ka lia whapewhea ina ua wha mawara lalo i le upo le atua ina ua latou i loa ua wha tauina i latou Fatawina whapewhea, ina ua tāina o latou loto i le toto, o le toto o le tamai mamoe. The lamb, a precious lamb of God, without a blemish and defect. Elei se ila, whamea, elei se pona, elei sona mata ngā. Ai o te whawhetai le atua. I le awa noa, o le ta te maua, i le aso, ma le aso ta te wha longo i le upo le atua. Awhi mai ia, ina ia. O re kei mea ke lo mo whata wina o i le toto i Yesu. E pei wha o tato watu wha atau mai ia o loa o whale o loa. O re kei mea e mau e lau risiki ua. Wa pei, you had already bought that thing from the shop. Lona winga o le mea tō tino oi. E wha pena uma leo langa nei. A e loa wa whata wina oe le toto tamai mamoi. E te re to e pule oe iau me whai. E ke le fia fo i alalangi e fo. E ke le fia whai alang sala whai lang sala. Le ai wha mone mole. Le ai ngo le atua. Wa umar whata wina i ta ua le toto i. Olo winga, e re koe whai mea kake. Kake pule ai pe tate mana na oe ni o langa. Wa iai Parius, wa uma na whaasaina, ma uma una tuwina mai e le anganga pa ia o le atua ina ia. Ta sawa vali he had already set a mark so that we can walk. E ke rea oso fuare le lainga resi, ai ke sa valia oe mai ka mo e dunga i la oe lainga. I le maka wa uma na whaatulanga ina e le atua, e ta sa vali ma e ta mo e leo langa nei. A re mea taua ia e tau ma ua o, mai ta tau nei o wiloa, wa whaatawina i taua, e le to e pule i taua i a taua. Hallelujah, aya. Wa ta whaia mea uma e whitalai mai i le angang pa ia o le atua i to tonu. Me le mana i e lo tango e whaatanga le angang pa ia. Allow the Holy Spirit that dwell inside of you. To tonu o lo tangata. Lo tangata atoa. E wha mai e tui nā tuai i o tau vivi i atuai i le atua i o tau tino atoa. Hallelujah, mai paulo i a Roma suma lua i tui nā tuai o tau tino i le atua ua o le tau langa ola. E maali koe pa ia longa winga, we must be holy at every time. Not just only Sunday, but we must at everyday life that we must live holy according to the will of God. Hallelujah. Ina ia e loa o oe maha ure tangata o fina ngalo ia ile atua ina ia tu ese ina maita ua malelalangi. E ui anga ku feola ngi laulang ele o so te tatou le laulang. We are not a part of this world. O tangata wa umana whatawina. We should know that we have been already bought by the blood. Hallelujah, the precious blood of Jesus. Umana whatawina i ta ua le toto. Amen. Me le mana o ile atua. Aha o nga e anu ke vivi i le atua. Honor God with all thy heart. E ke vivi e kwa i lo loto a toa, o lo malosi a toa, o lo manatu a toa. Io ka ko wha longo le upo le tua matatoa, talia. Ka ngoi wha avanoa, wha a feel. Let him dwell in your spirit. Aure tu e lo mawhaulanga e ngalo tai hau. A le mana ia wha atanga lo fale anganga. Mai paulo mai ka i kasi aka ko nuinga e fai ai oe la oe shau oe ke wa shau fa lele langa ere ke me e se ki ai ere ke me e se ai benefit sau no le uso por fina ngalo le ko inga ia awala mai mu fa ku wai mai foi ka le atua inga on mana ongo le awala ma ke fango se kas ale e mai for galo bus a fa ku wai mai foi e ko akelea e ko ese man ka upor fa tu a temi nei sa molo o tunu pele wo mai masani o e ma hu o nei pokalame o ma o leo e tau longo atu le opo le atu le nei fiafi wo o ke mi ga ko ga fa longo i mar tu fa longo i male fa ma walalo yo tatu loto
I o tātou talia le fionga pa ia le atua. Ia e loa ma o wiloa mo whaatau wina I tātou. Kele mea kako ki whaalongo mai so tātou atunu. Hallelujah. Ai aua kako ke popole. Pe ua uma kako ki whaalongo I kala mai I ma ova mai oua. Samoa is already... People from other countries, they already put Samoa apart. Don't worry about that. Worry about yourself. Hallelujah. That Christ, that his blood has already bought us at a price. As a very, very price. And that price is the blood of the Son of God, the Son of the living God. Lona toto, te mai elise pona. Me lea mate, mita fa ia e o ma ua loto. Ina ua ma ua iloa ua whaatawina I ma ua. E le toto le alii. O Yesu ke risa o lona suafa. Me le ma kung kelea. E le whai ho ma loto. Kele ke me ma kung kea. Puhi mea le langi. Ai e loa ua whaatawina oe. I le toto tama I ma mo. E le to e purei oe I ata oe. Na ona o waru si atu wa o le la au. Longo pui hali atu lau fina ngalo ne fiafi. E le to e purei oe. Le to e purei au ya chao. Ai o le taimi o le leiro ta whaalongo. I o ka whaalongo to toa I le upu le atua. Inga ia wha mai. We must honor God with all thy heart. Tu iai lo loto atoa. O lo malosi atoa. O lo manatu atoa. Yes, most of the time we're busy doing this. But we must know that we have been bought by the blood of Jesus. Fa mai e ke le koe usiuska e oe ate oe. Vi iha le tu e rana upu. E ke le o ke le koe whai e mea o ke manga oai. A o fia halu ale lalolangi. A o fia whai le angsala. Le ai, I must know that I am a separate person from this world. O hau o le tangata wa umana whaatawina I le toto o le tamai mama o te whaafitai I le atua. I thank God for that price. He had been already paid the price for me, for us, the person that we allow that Holy Spirit, the Spirit of God that dwell in the inside of our heart. Hallelujah. So that we know that we are different. We are not. Even though that we're living in this world, but we are not from this world. O tātou o whanau o le atu, o tātou o tangata le langi. Ia e loma e mautino, o oi o tangata le langi, ina ua e whaatanga le toto, e valivalia lo loto. Whaanofa tupu I o tātou loto mo tātou whina ngalo. Ile nei a fiafi, whaamalo tuai, whaatalofa tuai, o mau mani nei pokalame nei fiafi. Ia vi ia le atua, ia o to ufam nuia le atua, Ile nei e fiafi ia tu atu lau sunga vai sau noanga ia whamatafi e fo le tā pokalame au nei ngalo e tu e share malaika ko pokalame au nei ngalo fo e tu e le pokalame munu mai fo I tua Ile nei pokalame fo muni tele le atu e lau fina ngalo. Praise the Lord. Hallelujah. Whaftai le atu e le na Praise upu. God. A whai o e mai mua mai le dea fiafi o ia I se whaafita uli I lo lotu. A whai o e mai mua mai le fiafi ne o ia I se mai a te oe. Hallelujah. E ke le malo lo ia mau. Praise God. A e te malo lo I le toto le o Yesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. A whai e se whaafita uli a te oe le fiafi ne. A wane I ngalo ia te oe. O oe o le tangata manu malo. O tātou o tangata manu malo. Aisea. Le anga o le toto lea o le toto le manu malo. O le toto na to e whaatu mai e le atua na ye woti. Le anga ye tātou wha moi moi. Hallelujah. A e mai mua mai le afiafine. Hallelujah. E malama lama le le atua I lo fina ngalo mo tātou loto. A foi o ye se whaafita uri to tono lo a inga. Hallelujah. O e kau mawhai a e whai e ke le mawhai. Hallelujah. Te tau watu ya te oe le afiafine. E mawhai e le toto leo Yesu. Le anga e iai le mana o le wha malolonga I le toto leo. E iai le mana o le wha malolonga I le toto leo Yesu ke viso. Hallelujah. Alo tātou tara noa le afiafine. Mafu anganga wa leon kakou le lei. Wai, ongo le toto leo Yesu ke viso. O le toto na matala I le langi. Amen. Hallelujah. O le toto o tātou sao loto ai.
Praise the Lord. Whaatanga le toto leo Yesu Keriso. Whaatanga le suwafa leo Yesu Keriso. E na te tai ina lo ainga. Hallelujah. E le ai aso tātou wala i le ola e whaapapa. Wana o Yesu har tātou wala i le ola e whaapapa. Whai mai tala Yesu le whiong pa ia le tua whai mai wanga o ia o le ala. Upu moni ma le ola. Hallelujah. A ho langa saule de ki apole lu winna i tātou whaatotua. A ngofo le suwafa le o tātou loto. E le ma whaiunga koe. Ma lue mai o tātou loto. Au ke ka waku ya ke ohe le ainga o le atua le fiafine pefon sa noa le uso. A bene vi ia le atua ka kuke manga o mi a le upo le atua. Ia tele le afionga le atua i o tātou loto. A one ingalo ya te tātou. E iai taimi e taunga le muai. E iai fo i taimi e le taunga le mua tātou soifuanga. Au tātou au auna, au tātou tauma whai to tono tātou ainga. Tātou te le ma whai au tātou ainga. Tātou te le ma whai au na tai o tātou ainga. Au tātou whaatanga ina o le mana o le anganga paia. E ala i le toto leo Yesu Keriso. Peo nau whai atu le fia fine. E iai le mana i le suafo Yesu. Le mano le fa malo longa, le mano le manu malo. Hallelujah. Kelo ka ko kelo ko ka winga ngi kawa. Ka ko kelo ko ka fa le tino. Yang ka ko fa le tino wa levan ka ko le ai. Hallelujah. Ka ko kelo ko kinga inga fo ka ko ke ka le kawa le. O le wa tawe le atua le tawa fa le nganga ina ia tato manu malo. Hallelujah. Hale lo fa le o le atua. Na ia whaatau wina i tātou i le toto pa i o Yesu Keriso, whe mai o le toto i mamai, le eise ile, le eise pona. Ma fuanga le wa leo tātou manuia, ma tātou tutu le afionga le atua, a whai o e mai moa mai le afiafire nei, peo no whai atu. O yeise mana onga i lauloto. Hallelujah. Ele ngalo ia te au. Se uso ka ua kalango le mele o le like mai ka ngoi share. Le nga ele o ngalo i lo loto le minute Le funga ka ko kalango ka ko de to fine le nga nga ko wakfo ye ma watu le na to la via ina mai. Hallelujah. Le nga ia tanga te va fe la nga fai uma. E ia fo se loto le afia fine ya fa yo e mai boa mai. Wa e fili le pule le ola ona wa le maua so file mu lo loto. Hallelujah. Ko e fa manatu ya te o ile afia fine. Ka go e fa kanga le toto le o Yesu. Hallelujah. Le toto nga halu le lava i sa tau. Hallelujah. Ina ya tatu sa loto. Ka go e fa kanga le toto le o Yesu. Le suafa le o Yesu. E te manui ai. Hallelujah. Se fa fita uli. Po se mai wa levanga hallelujah ke lo ke minga fa longo ile fa finge lungo le vai le tala Yesu hallelujah nga fa finge ai nga lama le atua hallelujah fa yo e mai bo me le fine fa inga tau fa fita uli o mai o le tino o le lava se isi fa fita uli ya te o le kaimia ke fa kanga Yesu malenga luwenga le nga pa ia na te si o mia i tatu. Hallelujah. O e alo lofa mamata tau i le atua. Ia wha manuia tele le atua ni afiafi. Wha manuia le atua i lana upu. Wha manuia le atua i lau mai moa me ni afiafi. O le aifo i se tala ni afiafi bo so o ngā tau tala le ni afiafi le tu sama le fina ngalo le atua. Ia mana o tau wha fofonga fo i mana o tau sida sile le ni afiafi. Pe lavo na maa tala noa atu ma lusone. Ele o se ngoa se lotu le tau fa ye moli atu. Hallelujah. Ele o se ngoa fo se ekalesia. Ai ono le suafo Yesu. Le ana fa atau wina i tātou i le toto Yesu. Le tau ma fa ye moli, ma tau fa ye toi fangu yo tātou loto kako uma. Hallelujah. O tātou au na ma tātou ngā lulua i le atua. Kako ke manga o mia le upo le atua. E ala i le mana o le suafo Yesu. Hallelujah. Fa manuia tele mai le atua ni afiafi. O afo i se se foi wa wasasi. Le afo i se sala wa pati le nepo.
ia e whaamoe lo o tau finangalo whaale atua God. e mangalo ai se leo au na nei pe on tātou tu nā tu le atua ia ngau ngi mea whainga ruenga le nei a fiafi Praise God. ia ai whaaleo atua i le finangalo le atua manatu ua whaamanuia ina lo finangalo le nei a fiafi e le umai fo a whiam ka upure ngei po e umane ngei vai aso lai ka koke au o tātou te vava ai tangata po ai au auna ai a tātou talia le upu matalia le na awina mai le upu Amen. Hallelujah. ia le atua whaamanuia le atua i le mana o le toto Iesu nei po whaamanuia tele le atua i le swafo Iesu amen Ia via le tour ne fiafi a tonu o leua fa lama fai uta to ko fa me fa tai atu I fo I lo maua mai malo mafuta mai ne fiafi whoever that's tuning in tonight. We just want to thank you for your tuning in and your be there and watching over, and even afterwards that you're getting this program afterwards. We just want to just want to share and and fellowship with you. It's about the word of God that we are encouraged and empowered of life, our lives, so that we may stand still and stand firm. In your tattoo two pair, but tattoo we must move forward. Oh, we can move forward. Oh, we can move forward. If you were down or someone that's putting you down, well, I'm telling you, when you put your head up and look over to that man that's telling you to keep on going. War ke mi ka ko ke ku maka ko ba ai le tanga oi le tanga o Yesu Keriso. We must humble ourselves inga ia ka ko biloa ina ia mafai on tatu taliaina le upu ia mai se le toto tau o Yesu Keriso ia le wa faia le lenga o tatu mo tatu tua e ala ia Yesu I lona toto na malingi ma fala va au dungo sa tauro ma tu te whaatai atua I maleuso I lo mafuta mai nei fiafi ia mai fo e mai moa a whai te maua munumuni mai nei pokalami tau ina ia whaamanuia tele I lo whina ngalo I le nei e fiafi awana I ngalo share tato pokalami ina ia mawhai ona whaamanuia ia se loto ina so that someone will be blessed. We never know that, just only the will and the Holy Ghost that will bless someone that's getting this program afterwards. But from now, ya te maua mātou te whamawai atu o lea fo I se pati pasala se ngana o le tautamali fo I tau whina ngalo ma tau mai moa manei a whiawhi ia lofa le ngango le atua ina ia fo I ngare ia upora atunu ia poto lava le tautai ia se lava la natua ia nei a whiawhi mātou te whatu whaso e fua tua nei whiawhi awane ngalo e eilis po kalame o lo sauni mai fo I le sunga whawhiangai ngai a Isaia tau na papa na I Melponi e whaamanuia whaamarusia e fo I lo tangata au auna I le tua I au nei fiafi o le a taro fo I sunga I a taitu whau e wha utaina pe whaangata I tato po krame I le nei a fiafti. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise God. Whaftaitele Hallelujah. anganga pa ia I le nei po. Thank you, Lord. Whaftailo mātou tamai lau upu. Aleluia, you, o Lord. toi Hallelujah. whangu mai o mātou loto au auna I le mea whiawhi. O mātou whaalongo longo I lau whingalo le atua. Bless O your toi people tonight, whamanatu mai Lord. lau I upu thank you, I o Father. mātou loto. Whoever I le that's tuning tauna in I tonight, Lord, I whaatawina pray I for your mātou blessings le upon their atua. life. Whaftaitele lo mātou I pray tamai for lau your whaunga. overwhelming Whaftai over their anganga pa ia hearts. lau Lord, let whaunga your mana I o word mātou tangata I le stir mea and whiawhi. lead A the mātou inside of, whaalongo longo I lau indwells upu le in atua. the inside of Mātou our te life. whaape atu Lord, ia te oe thank you, tamai. Lord. Pangale Thank tele you o for your loa lofa powerful lo word. mātou Thank you for atua. your blood, E vi Jesus. ia ai oe lo mātou tamai Bless le our mea heart. whiawhi. Bless your people. Whaaftai lo mātou In atua the ni name nei of po. Jesus. Wai ula mātou Kalabasha, ngaruenga le Deribosha. atua mātou tatalo ia te oe. Riboshiko, Whaamanuia o Ramamamamama, tangata I le nei po Shande. le atua. Bless whoever that's O ai sick, se o Lord, iai se right now. mai le po We nei pray le that atua. your Ia mai supernatural moa mai healing le mana o in lo the name suafa of o Jesus malo right lo le now. atua. I le Cover them, toto Lord. o Be Yesu healed in the Keriso. name of Wai po Jesus. se tasi e le i mau Be healed by the tūsanga. blood of Whiriwhiringa Jesus. ia te oe le Yes, atua. Lord, by the precious Whaafeilo ai blood musu of you, musu ina Jesus. I le Be mana o lo healed them, O suafa le Lord, in the atua I le name nea of fiafi. Jesus. O ai se Thank you, tasi le Father. atua. Thank you for O your iai Holy ni Ghost. waiwainga le Thank you atua for le your nei Holy po mātou te Spirit. wala au ia te oe. Oh, Anganga pa ia whaafeilo ai le atua iau tangata. Hallelujah. Whaamanuia le atua. Thank you, Whaamanuia Jesus. ie o mātou mafuta I Bless le your nea holy fiafi. name, God. Whaalongolongo. Bless your Whaafonga holy ma mai name, moa Lord. mai Bless le my nei po brother in le the name atua. of Jesus. Ia lau upu i o Thank you, mātou Lord. loto le Thank
Thank you, tu o lau Jesus. upu ale mafuanga tama. Hallelujah. Hallelujah, nganga pa yanga lue mai o Thank you, mātou loto le Lord. dei Thank po you, le tua. Jesus. Whaalau tele o Glory nganga pa to ia o God. mātou Glory loto. to God. Whaua atili o Vi mātou ia o loto i lau tama. upu le tua. Whamanuia o Mātou tangata. whape atu ia te o hele Whamanuia ia so fia. sa moa le nei Sua ia ia fia. atili mai o elo Ta mātou pena o tama. mātou loto I mo o ele loto ali e i ele fio nei mai. po mātou mana tua Sau so sau mātou mātou atunu. lautoto. O Samoa le tua. Whaftai Ia Yesu. ilo wanga le leima lo Whaftai file tama. he mūlo mātou Whaftai tama. anganga pa O na ia. mātou ngalu e ngawhai ala ila mātou Hallelujah. te talo. Hallelujah. Malo mātou tuli Glory vai to tei God. uma le Glory tua. to God. Awane e We tu bless- lafua ina si o We mātou bless atunu. them all in the Wha name of manuia i e o Jesus. tai ina tama. Oh, Ia Shanda, to tole Rebo, loto le Shiko, alofa le Rabba, atua. Baba, Ia to tole loto le Let your fe oe word oe a ilo surround them mātou with the tama. boldness Ia in to your tole heart. fe alo fani le atua yo tangata. Rebo, Shiko, Hallelujah encourage. mātou wala au ilo file he Harama, mūlo Shande, mātou Rebo, tama. Sha. Ia i lunga so Thank you, mātou Jesus. atunu Thank you, Lord. Wha manuia ia Bless o our auna. nations. Bless your people. Bless the people of Samoa in the name of Jesus. Bless this country, Lord. Bless your nation, Israel. Bless your people. Bless all the people of God. Bless all the Christians. Ina ia Ando whaongale rebo nei ala leo shiko, e rababa, moli baba, moli sha. ai lo fina ngalo Ende ina rebo ia shanda, tele ni ya nganga e rebo manu sha. malo ia te Harama le shiko, tua rebo whamangia ni o shike, mātou te mātou rebo sha. whale nganga ni fia Thank you, Lord. ia sio Thank mātou you, tamaya Father. wisone Thank you, matepa le Jesus. tua whamangia Ende lau rebo shiko, whaunga ia te la rababa, ua baba, sha. mai se fo yo lau whamalolonga Ondo tama rebo shiko. whawhetai Bless tele your lo mātou people. tua iau Bless all whamanianga the body of whawhetai Christ tele in the lau name of whamalolonga Jesus. whawhetai lau Thank you, toto Lord. Yesu o umai le mātou ngaruenga whaile Bless your dia holy fiafi name, ia Lord. oe Thank you, anganga pa ia Jesus. whamia fo ila tali Thank i you, whape Lord. nao na Hallelujah. kalangina ma Hallelujah. sosoani la Jesus, mātou wonderful kalame name. le nei po Bless mia your fo ila holy o auna name. mātou wa lua ne fiafi Praise ta mai God. na ia Praise tele God. aso vi inga le tu Hallelujah. awane ia te Hallelujah. mātou le tua ia Thank mātou you, whape ipo Jesus. Thank you, ile nei ia Jesus. fiafi o i mātou wa o auna lea o Hallelujah. ngai o Glory to uma le God. tua Bless your holy name. whamanuia mai le nei ia Praise fiafi o God. mātou tua Hallelujah. whamanuia mai o lo mātou tama i le mana o lo toto Yesu nei se ia o le whaavavau lawa. Amen. Amen. Our nephew, we love you all in Jesus' mighty name. Amen. God bless you all. Praise God. Have a good night. Koliata. E te sau ia te au maripelu maritau. Au au. O te alu watu ia te oile swafo i ovo au.